Udah tahu belum kenapa kucing suka mendengkur? Berikut ini adalah 3 alasan kenapa kucing suka mendengkur di dekat babunya. Alasan kucing suka mendengkur yang pertama adalah cara mereka menunjukkan kalau mereka sedang merasa nyaman atau tenang. Yang kedua, bisa jadi mereka sedang menginginkan sesuatu seperti makanan atau ingin dielus juga bisa. Dan yang ketiga, mendengkur sebagai bahasa kucing untuk menunjukkan rasa kasih sayang terhadap babunya. Kalau kucing kamu masih suka mendengkur dekat kamu nggak nih?